The teacher gives an order. अध्यापकः आज्ञां ददाति. अध्यापकः आज्ञां ददाति. Teacher, Ramesh, please come here. अध्यापकः रमेश, भवान् कृपया अत्र आगच्छतु. अध्यापकः रमेश, भवान् कृपया अत्र आगच्छतु. Ramesh comes. रमेशः आगच्छति. Teacher, sit. अध्यापकः उपविशतु. रमेशः उपविशति. अध्यापकः उपविशतु. रमेशः उपविशति. Ramesh sits. Teacher, you read. अध्यापकः भवान् पठतु. अध्यापकः भवान् पठतु. Ramesh reads. रमेशः पठति. Teacher, you write. अध्यापकः भवान् लिखतु. अध्यापकः भवान् लिखतु. Ramesh writes. रमेशः लिखति. Teacher, give the book. अध्यापकः पुस्तकं ददातु. अध्यापकः पुस्तकं ददातु. Ramesh gives the book. रमेशः पुस्तकं ददाति. Teacher, tell a good proverb. अध्यापकः सुभाषितं वदतु. अध्यापकः सुभाषितं वदतु. Ramesh tells a proverb. रमेशः वदति. Teacher, good boy, you take the sweet, eat it. अध्यापकः उत्तमबालकः भवान् मधुरं स्वीकरोतु. अध्यापकः उत्तमबालकः भवान् मधुरं स्वीकरोतु. Eat it. खादतु. Ramesh, thank you, sir. रमेशः धन्यवादः महोदय. रमेशः धन्यवादः महोदय. Teacher, you drink water. अध्यापकः भवान् जलं पिबतु. अध्यापकः भवान् जलं पिबतु. Ramesh drinks water. रमेशः पिबति. Teacher, okay, you may go. अध्यापकः अस्तु गच्छतु. अध्यापकः अस्तु गच्छतु. Ramesh goes. रमेशः गच्छति. Let the boy play. बालकः क्रीडतु. बालकः क्रीडतु. Let the boys play. बालकाः क्रीडन्तु. बालकाः क्रीडन्तु. Let the girl come. बालिका आगच्छतु. बालिका आगच्छतु. Let the girls come. बालिकाः आगच्छन्तु. बालिकाः आगच्छन्तु. Let him see the doctor. वैद्यः पश्यतु. वैद्यः पश्यतु. Let him see the doctors. वैद्याः पश्यन्तु. वैद्याः पश्यन्तु. Let the student say the formula. छात्रः सूत्रं वदतु. छात्रः
सूत्रं वदतु Let the students say the formula. छात्राः सूत्रं वदन्तु छात्राः सूत्रं वदन्तु Let the priest perform the puja. अर्चकः पूजां करोतु अर्चकः पूजां करोतु Let the priest perform puja. अर्चकाः पूजां कुर्वन्तु अर्चकाः पूजां कुर्वन्तु Let the woman sit. महिला उपविशतु महिला उपविशतु Let the women sit. महिलाः उपविशन्तु महिलाः उपविशन्तु Let the younger brother accept the sweets. अनुजः मधुराणि स्वीकरोतु अनुजः मधुराणि स्वीकरोतु Let the younger brothers accept the sweets. अनुजाः मधुराणि स्वीकुर्वन्तु अनुजाः मधुराणि स्वीकुर्वन्तु Let the fruit fall. फलं पततु फलं पततु Let the fruits fall. फलानि पतन्तु फलानि पतन्तु Let the student stand up. छात्रः उत्तिष्ठतु छात्रः उत्तिष्ठतु Let the students stand up. छात्राः उत्तिष्ठन्तु छात्राः उत्तिष्ठन्तु Let the singer sing the song. गायकः गीतं गायतु गायकः गीतं गायतु Let the singers sing the song. गायकाः गीतं गायन्तु गायकाः गीतं गायन्तु Let the devotee stand in an order. भक्तः क्रमेण तिष्ठतु भक्तः क्रमेण तिष्ठतु Let the devotees stand in order. भक्ताः क्रमेण तिष्ठन्तु भक्ताः क्रमेण तिष्ठन्तु Let the cat run. मार्जारः धावतु मार्जारः धावतु Let the cats run. मार्जाराः धावन्तु मार्जाराः धावन्तु Let the sick patient sleep. रुग्णः निद्रतु रुग्णः
nidratu. Let the sick patients sleep. Rugnaha nidrantu. Rugnaha nidrantu. Let you study hard. Bhavati parishramena pathatu. Bhavati parishramena pathatu. Let you all study hard. Bhavatyah parishramena pathantu. Bhavatyah parishramena pathantu. Let him come from school. Saha vidyalayatah agacchatu. Saha vidyalayatah agacchatu. Let them come from school. Te vidyalayatah agachantu. Te vidyalayatah agachantu. Let mother cook the food. Amba bhojanam pachatu. Amba bhojanam pachatu. Let the mothers cook the food. Ambaha bhojanam pachantu. Ambaha bhojanam pachantu. Let the servant maid sweep the house. Sevika griham marjayatu. Sevika griham marjayatu. Let the servant maids sweep the house. Sevikaha griham marjayantu. Sevikaha griham marjayantu. Let her send the letter. Sa patram preshayatu. Sa patram preshayatu. Let them send the letter. Taha patram preshayantu. Taha patram preshayantu.